Anhte a chyoi pra ai laban nhtoi hpe hpang wa na matu, myit masin hpe shayin wa saga. Chyum laika daw mi hpe hti na nngai. Ngai Yehowa hpe prat tup sha anga na nngai. Shi a shakawn ga nye a n-gup hta tutnawng e rawng nga u ga. Htu hpyi la ga. Anhte hpe galoi mung tsawra n jin ai, anhte a asak madu, chyeju madu, hpa madu madu Wa Kasang e, Madu wa hpe chyeju shakawn ga ai law. Dai ni na chyoi pra ai laban nhtoi hta timung, Madu wa hpe tsawra ai kashu kasha ni, ndai kaw sa du let, Madu wa hpe kalang mi bai, nawku ku na hkying dan lu daw la majaw, Madu wa hpe nta su chyeju shakawn ga ai law. Ndai zawn rai nna, nawku ku dan hta timung, Facebook Live hte Zoom hku nna e sa du shang lawm nga ai Madu wa a tsawra kashu kasha langai hkrai ntsa hta timung, ni mi na Madu wa hpe chyeju shakawn na hkying ten ladaw shanhte hpe jaw bang ya rit, hpyi mayu ga ai. Hta sha n-ga na e, dai ni na lamang amyu myu hta e sang lawm woi awn na nga ai Madu wa kashu kasha langai hkrai ntsa hta timung, Madu wa na shaman chyeju jaw bang ya rit. Hta sha n-ga na e, dai ni na sung htung ai mungga hpe hkaw tsun na rai nga ai, anhte a sara kaba, Reverend Doctor Lagwi Pawng Lup hte, shi tsun na mungga ntsa hta timung, Madu wa chyoi pra shaman chyeju jaw bang ya let, anhte madat hkam la na langai hkrai ntsa hta timung, chye na hkawn hkrang lu ai shaman chyeju jaw bang ya let, dai mungga hte tinang asak prat hpe hkawm sa nna galai shai lu ai, Madu wa tsawra kashu kasha langai hkrai shapyin chyai rit ngu, dai hkye la hkrang la ai Yesu myit zagang let kru hpyi yang, ndai hpawng hpe Madu hta ap ga law. Amen. Mung na anhte Wa e, nang mying sang chyoi pra nga lu ga, nang mungdan du wa lu ga, mungdan hta na myit nga hte maren, ga ntsa myit nga ga law. Anhte hta ra lu sha, dai ni hpe jaw ya marit, masha ni shut ai mara, anhte raw kau ra zawn, anhte mara hpe raw kau ya mit. N sa shangun ai sha, n kaja lam hta shaw la marit law. Ning gaw nang a hkang hkang de, bung shingkang rawng sadang gaw, htani htana nang hta nga ga law. Amen. Anhte a ga ang e, Yesu sa marit. Dai nawku ahkying hpe shapra ya rit. Ya ten hku na gaw, Praise and Worship de Karai Kasang hpe shakawn na ahkying ten re ai. Anhte tinang nga ai shara kaw na yawng rawt tsap let e, asak hkrung ai Karai hpe rau jawm shakawn ga law, shawng nnan e Olili goi shakawn nga mahkawn hte shawng jawm shakawn ga. Olili goi, Hallelujah. Olili goi, Hallelujah. Olili goi, Hallelujah. Olili goi, Hallelujah. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mang shaprawn chyeju shakawn ga. Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awng ga. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mang shaprawn chyeju shakawn ga. Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awng ga. Olili goi, Hallelujah. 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 Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mang shaprawn chyeju shakawn ga. Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awng ga. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, Anhte yawng hkra myit mang shabawn chyeju shakawn ga, Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awng ga. Aw lale goi, haleluya. Aw lale goi, haleluya. Aw lale goi, haleluya. Aw lale goi, haleluya. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mang shabawn chyeju shakawn ga, Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awng ga. Anhte kalang mi bai, anhte hpe galoi mung lam madun bau maga ya nga ai Madu Karai Wa hpe e, ten shagu, mahkawn hte e, jawm shakawn ga law. Bai wa na, Madu a lagaw hpang de, bai wa na, nye myit masin yawng hte, n ging dan nye prat n hkum tsup ai rai tim, Madu e, masat aw dum la re. Lai sai hte, nye prat a shawng lam makau ai, mungkan hta si na zawn nga ai salum hpe, shi lam woi tau la, ningsin htawng kaw na, chye na sai, Madu a tsaw myit hpe. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum hkau da rit Madu e, Madu hte n hka sai nye salum. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum hkau da rit Madu e, Madu hte ani sha nga mayu. Anhte hte e, galoi mung, anhte a makau gaw galoi mung, baw sin ya nga ai Madu hpe e, chyeju dai, chyeju ni hte myit dum let e, jawm shakawn ga law. Bai wa na, Madu a lagaw hpang de, bai wa na, nye myit masin yawng hte, n ging dan nye prat n hkum tsup ai rai tim, Madu e, masat aw dum la re. Lai sai hte, nye prat a shawng lam makau ai, mungkan hta si na zawn nga ai salum hpe, shi lam woi tau la, ningsin htawng kaw na, chye na sai, Madu a tsaw myit hpe. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum hkau da rit Madu e, Madu hte n hka sai nye salum. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum hkau da rit Madu e, Madu hte ani sha nga mayu, Madu hte, Madu hte ani sha nga mayu. Teng teng wa. Praise and worship hte woi awn chyeju shakawn mat wa ai music committee ni hpe Karai Kasang kaw na grau na shaman chyeju jaw u ga. Ya ahkying ten hta gaw, hkalum ga hte shana ra ai lam hpe ningbaw hte seng ang ai ni hpe Yesu mying sang de saw shaga hku re. Aw, kahti galai hpe chyeju shakawn na matu, hti hkum 11 hpe hpaw ga. Karai Kasang a Bausin makawp maga ai lam, 121 lang na Shakawn Kungdawn laika, 1 kaw na 8. Ngai gaw bum lang de mada yu nngai, ngai hpe karum na gaw kanang na pru a ta? Lamu hte ga hpe hpan tawn da ai Yehova kaw na, ngai hpe karum ai lam pru ai. Shi gaw na a lagaw hpe kashawt shangun na n rai, nang hpe bausin ai wa gaw yup wa ai n rai. Yu mu, Israela hpe bausin ai wa gaw, yup nga yup pyaw wa nga ai n rai. Yehowa gaw nang hpe bausin ai wa rai nga ai. Yehowa na a hkra lata e shingyip rai nga ai. Shani na ajan, shana na shata, nang hpe hkra lu na ndai n rai. Yehowa gaw yu tsang yawng hta na nang hpe bausin na ra ai, na a myit masin hpe bai bausin na ra ai. Nanhte yawng chyawm hti ga. Yehowa gaw ya na a prat dingsa e na a pru wa ai hte shang wa ai lam bausin ya na ra ai. Ya ten hta gaw, hkalum ga hte shana ra ai lam hpe ningbaw amu madu hte seng ang ni hpe Yesu myit sang hte shaw saga hku re. Yawng hpe ngwipyaw a lu ai laban shani rau ga ngu nna, ndai kaw na ngai hku na shakram ai hku re. Dai ni June shata praw 28 ya chyoi pra laban nhtoi hta anhte ndai tingnyang hta ang ai, anhte MIKBC ya hpung masha ni a malai, anhte Zai Manga hte rai yang gaw, anhte marai 14 tup, nanhte a malai anhte nawku jawng kaw sa nna Karai Kasang hpe htinglu htinglai nawku lu ai, lu ai hku re, yawng hpe grai chyeju dum ai hku n rai, du na bat hta gaw anhte yawng bai, mi na raw bai, anhte n lu nawku ai rai timung, anhte masat da ai, anhte a law hku nna, anhte sa du lu ai ni mung sa du na re ai, anhte ya ndai Facebook hte Zoom kaw na shang lawm nga ai kanu kawa ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai hku re. Anhte ya na zawn Zoom kaw na nawku lu ai mung, Karai Kasang hpe ndang sung ga chyeju shakawn ai hku re. Ngai hku nna gaw shakram shadum ga hpe ndai ram kaw na hpungdim ai hku re. Amu madu hku nna bai matut na shana ra lam hpe shana na re, grai chyeju kaba sai. Yawng ni a lu ai laban rai u ga, ngu na shawng nnan yawng hpe shawng shakram ai hku re. Anhte ni, ten ni na na ai na ndai nawku htingnu hta e n sa nawku lu ai rai tim, Karai Kasang lam hpaw ya hte maren, anhte ya shata mi ndai lit nga ai ni, ndai zawn e na nawku sa woi awn lu ai, Karai Kasang a chyeju san san re. Rai nna, ya anhte du wa na shata kaw na gaw, anhte nawku hpung masha ni asak 65 lahta hte ma ni e n sa shi ai sha, anhte laga nga ai ni yawng, sa na matu, anhte sa nawku na matu, anhte yawng hkyen lajang da sai ga re. Dai hta anhte ni lai wa sai bat hta, anhte ningtau amu madu e, Doctor Lasham Sai Mungban shi hku na shana wa sai hte maren, anhte video clip hte mung e anhte yawng yu daw nga ai ndai MNKBC group chat hta anhte yawng bang let yawng chye da sai maren, anhte dai hpang na anhte yawng hkan, nang hkan sa let anhte nawku hpawng hta, nawku woi awn ai lam hta anhte shang lawm sa wa ga, yawng ma e anhte yawng hte seng ai magam bungli re ai majaw, anhte yawng sadi let anhte matut na yawng dum nta hta nga ai ni mung yawng hte matut na sadi let hkawm sa ga, ngu na matut na bai tsun shana mayu ai hku re. Bai na anhte ndai nawku sa ai ten hta e, anhte kaw na hkyen lajang da ai lam ni e, anhte kaw na galaw da ai lam ni hta, anhte du sa wa ai nawku hpung masha ni, anhte family hte rai yang, shara mi gaw e, anhte family she a nawku punghkum langai kaw dung jang, anhte shawng na punghkum kaw dung ai wa gaw ndai nga jut de dung yang, hpang na punghkum kaw dung ai gaw ndai maga jut de e, crossing e dai hku dung ya ga, ngu na, so anhte gaw mying hku na gaw n shakap sai rai ting, anhte dai hku na dung na lam hpang anhte hku na tsun shana da e, dai gaw anhte ni, tinang manaw manang ni ma, anhte ngai hte ngai hkau hkat ai nga na e, rau n kayep dung ga, tinang manang wa nang gaw ndai ga dung yang, tinang wora ga de wa dung ga, ngut jang anhte shinggan kaw du yang e, hkrum shaga lam ni shinggan kaw e shaga ga, ngu na shawng nnan tsun shana mayu hku re. Bai na anhte mani e, kanu num hpawng, sharin hpawng hta mung, kanu num nkau mi shang lawm ai e, nkau mi gaw n rau na re na re, ya du wa na ten hkying hta mung yawng hte e lu shang lawm hkra shakut sa wa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Anhte ma ginhtawng jawng e, anhte music sharin ai lam hta mung, anhte ya bat mi sharin la lu sai, ya bat mi naw nga e, dai hta mung anhte ma ni sharin ai nga ting, anhte kanu num ni lawm lawng e kawa la ni nkau mi, kawa la ni nkau mi karum ai dum nta hta ma ni hpang karum lawm ai, grai chyeju dum ai hku re. Bai na anhte ma ni hpang e ra rawng ai ni mung nga na re, anhte ma ni gaw yawng chye hte maren e kasup ai lam ni mung grai nga ai ting, kanu ni dum nta kaw na e anhte hpu kawa ni, na zawn zawn na, nawku hpung masha ni na zawn na, karum ai hte atsawm kawm ai lu sharin ai, chyeju dum ai hku re, tut nna anhte yawng shang lawm let shakut sa wa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na anhte lai wa sai bat e kawa la laban nhtoi hta e kanu num ni kayawng, dai zawn na anhte kawa la ni hpe shagrau ai lam ni galaw ai, ngu na anhte ginsup ai lam ni e, kawa la ni dai zawn na hkrum zup let ginsup ai lam ni lu galaw la ai, Karai Kasang a chyeju re. Matut na anhte kawa la ni ya na zawn na, grau nna e myit hkrum myit ra hte, matut na nawku hpung hta mung, laga lam hta mung e yawng hte yawng hte myit hkrum let galaw sa wa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na anhte du na bat hta gaw poi daw ma nga na re. Poi daw, dai anhte ya poi daw n sha ba naw e, ya shata masum rai wa sai, anhte dum nta hta nga ting, nkau mi gaw sha na re, nkau mi gaw n sha na re e. Rai ting, shata langai mi gaw lai mat sai ya, anhte na, dai anhte kanu KBC kaw na e, anhte hku na shana wa hte maren, anhte shata langai gaw n sha byin mat ai. Shata lahkawng gaw sha ting, nkau mi gaw yawng sha na re ngu ga mai rai ting e, yawng hte ya na zawn na nawku jawng gaw, na zawn hkrum hkrum ra lu sha gaw, n lu sha ya shata masum rai wa sai e, dai re majaw, anhte ya du wa na bat hta gaw, anhte poi daw mung shang lu na re, dai hta mung e, anhte nawku hpung masha ni lu sa yawng shakut nna sa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na anhte Htingnu gaw gap alu e, dai hte seng na ma anhte ya nkau mi gaw mying jahpan jaw da ni nga sai. Mying jahpan ni shanhte kaw na shata mi hta gade lu jaw na ngu dai hpang jaw da ni nga sai. Nkau mi gaw myit gaw myit dai ting, shanhte kaw na rai n du shi e, ting, an tut noi anhte kaw na mung hkap la nga ai. Dai hpang anhte gaw ya du wa na bat hta yawng hte e, ndai anhte sara hte sarama kaw na, shanhte kaw na kyu hpyi ap ma na re, dai hpang mung e anhte matut na galaw sa mu wa ga, tinang lai wa sai bat hta, sara MIKB group chat kaw na shana wa e, anhte lungseng nhkun galaw da lam e, dai anhte galaw da lam ni mung yawng anhte dai kaw mung anhte kyu hpyi karum ga e, ngu na anhte galaw da alu, gaw gap alu hte re ai majaw, anhte laga lam ni hte galaw sa wa lam ni hta mung yawng hte e, matut nna nawku hpung masha ni yawng kyu hpyi karum let sa wa ga, ngu nna tsun shana mayu hku re. Bai na anhte lusu su ai lam e, lai wa sai bat ndai salang nhkum mying wa atsawm, ya, dai salang shi nga ma dai, dai hpang anhte ya lai wa sai bat, du wa na bat hta anhte yawng hta shinggyim la nna, anhte shalai ma na re e, dai hta mung anhte shang lawm, nkau mi gaw shang lawm sai, nkau mi shang lawm sai ya, dai wa bai hta let anhte matut na galaw sa ma na re ngu nna tsun shana mayu hku re. Matut na anhte nawku hpung masha ni e galaw sa wa lam hta yawng hte mung, ya na zawn na myit hkrum rit ra hte matut na galaw sa wa ga, ngu na yawng hpe grai chyeju kaba let tsun shana hku rai sai law, grai chyeju kaba sai. Hpung de seng na ra mara hpe shana mat wa ya ai, ningbaw hte amu madu hpe Karai Kasang na grau shaman chyeju jaw ga. Ya hkying ten hku na gaw, ginlam akyu hpe hpyi ya na matu, anhte a salang Malut Nlu Zau Mai hpe saw shaga hku re. Anhte yawng myit mang langai hte anhte akyu jawm hpyi ga. Anhte a asak Madu, chyeju Madu, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, dai ni kalang mi bai, June shata 28 ya, chyoi pra laban nhtoi hta anhte Michigan kaw shanu nga ai, anhte kanu kawa hpung masha ni kalang mi bai, nang wa hpe nawku daw jau na ahkaw ahkang hpe lu la ai majaw, nang wa hpe ndang tsun hkra chyeju shakawn ai. Nkau mi gaw, anhte nkau marai 14 gaw nawku jawng kaw malai Zoom, nkau mi gaw Facebook, Zoom hte nang wa hpe nawku daw jau nga ai re, gara hku mi rai rai, nang wa hkap la ya rit, ndai nawku daw jau lamang ni yawng hpe. Wa e, anhte ni gaw nnan shangai wa ai kaw nna, dai ni na aten du hkra, nang wa hpe shut hpyit ai mara ni mung rawt dat yang seng kau ya rit. Anhte nang wa hpe grau nna nawku sit shang lu na hkaw ahkang mung nang wa jaw ya rit. Ndang tsun hkra chyeju shakawn ai. Wa e, du na ra ai bat hta gaw anhte ndai, dai ni na marai 14 sha n-ga grau nna law ai hku nna, nang wa hpe anhte kalang mi bai nawku daw jau lu na re, wa nang wa ahkang jaw rit, nang wa gaw ndang tsun akyu ra hpyi mayu ai Wa Karai Kasang e. Wa e, ndai ya na, ndai mungkan hta byin nga ai, ndai COVID-19 hpe, nang wa hku nna lawan ai hku, ndai mungkan ga ntsa hta na, nang wa shaw la, gang la kau ya rit, Wa Karai Kasang e. Aja awa akyu ra hpyi mayu ai hku re. Wa e, ndai ram ni anhte hpe sharin shaga ai, nang wa hpe grai chyeju dum sai hku re. Matut nna gaw anhte hpung masha, shinggyim masha ni, nang wa hpe grau nna nawku daw jau, nang wa mungga hpe grau nna manoi manat sa wa na ga ai, Wa Karai Kasang e. Ndai ana kaw nna mung anhte ndai Michigan kaw shanu nga ai hpung masha sha n-ga, mungkan ga na masha ni yawng kaw nna, nang wa ana zinli ndai hpe nang wa shalawt kau ya rit. Tsi hpe mung nang wa lawan ai hku lu na matu, nang wa ndai tsi tam bram nga ai ni a ntsa, chyam nga ai ni a sharawun ni, sharawun kaba ni yawng a ntsa hta rai timung, nang wa bawnu nyan hpaji machye machyang jaw bang ya nna, lawan ai hku ndai tsi hpe lu la lu na matu, nang wa shanhte hpe shaman ya rit, akyu ara hpyi mayu ai. Wa e, matut nna anhte ndai KBC, KBC USA hte anhte laga, ndai KIO, KIA, anhte ndai Kachin mying ai uhpung uhpa yawng a hpe woi awn taw nga ai ningbaw amu madu ni, komiti salang ni yawng a ntsa hta rai timung, nang wa shanhte a ntsa bawnu nyan hpaji machye machyang nang wa jaw bang ya nna, ndai COVID-19 ana a majaw, ana zinli a majaw byin nga ai manghkang ni, ru tsang ai lam, myit ru myit daw hten ai lam ni, laga yak manghkang law law a hpe nang wa shanhte hpe hparan na matu, bawnu nyan hpaji machye machyang nang wa jaw ya rit. Ndai karum nhtau ai lam ni hpe mung matut nnoi lu karum lu hkra, shanhte a ntsa nang wa bawsi mahkaw maka ya nna, ndai karum nhtau ai lu nga ai lauban launa ni yawng a ntsa hta rai timung, grau nna alu atan grau jaw bang lu na matu, shanhte a ntsa nang wa myit masin mungga nang wa jaw bang ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai, Wa Karai Kasang e. Ndai anhte KBC, KBC USA ndai hpung hpe woi awn nga ai anhte a ningbaw ningla ni yawng a ntsa hta rai timung, anhte buga hpung grau nna rawt, galu kaba wa hkra, shanhte a ntsa nang wa grau nna nyan hpaji machye machyang n-gun atsam, myit daw myit hten ai lam n nga sha, nang wa hpe grau nna, nang wa mungga hpe grau nna shadan shadawng lu ai, shayi sha shadang sha shara shara byin tai hkra nang wa bawsin makawp maga ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai hku re. Wa e, grau nna ya aten hta anhte kanu mungdan hta nga nga ai ndai hpyen yen tsin yam ni a matu akyu aja awa hpyi mayu ai, shanhte ya aten hta mani kalang mi asuya hte shanhte jahkrup nna, shanhte a mi na dinghput dingra dum nta de bai wa na matu, shanhte asuya hte hkrum tsup shaga lu sai hku re. Shanhte grau nna ndai wa ai, tinang a dum nta de bai wa na lam hta mung, nang wa lawm ya nna, atsawm sha, ru ra ra hkang, n hkum hkra sha, tinang nta de mi na, tinang a dum nta mi na, tinang a yup ra bawng hkum bai machyu lu hkra, nang wa shanhte a ntsa, nang wa bawsi makawp maga, ndai ningbaw ni a ntsa mung, nang wa lam woi matsun madun ya rit. aja awa akyu ara hpyi mayu ai law, Wa Karai Kasang e. Bai nna anhte ndai, anhte a she kanu kana rai nga ai senghtoi, Singnan Senghtoi shi ya aten hta ndai citizen hpe hkam la na matu shi a la nga ai re, shi a ntsa hta rai timung, ya ndai citizen hpe jaw na matu ndai USCIS mung shanhte ndai ya na ana zinli a majaw ndai rung hpe jahkring mi pat da ai re, gade n na yang gaw, shi mung ndai citizen hpe lawan hkam la lu u ga, shi a ntsa na wa bau sin makawp maga ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai. Bai nna anhte ndai salang Langjaw Lasam, jan anhte sara num Lagwi Bawm Swam, shi mung anhte shaga da aten law law na sai hku re, anhte a hkau ndai salang Langjaw Lasam mung shi la taw nga ai grai na sai hku re, ya ndai ana zinli a majaw bai kahtap na bai na taw ai re, rai timung shi a myit hta hpa myit daw myit hten ai lam n nga u ga, grau nna shakut sharang ai myit hte matut nna a la dinghta na matu shi a ntsa na wa myit nden na wa jaw ya rit. Malaysia kaw nga nga ai hte Sarama Bawm Swam yawn nu a ntsa hta rai timung, ngwipyaw hkam kaja hte ya na ana zinli kaw na lawt nna lawan ai hku ndai America hkau Lasam nga ai hte lawan ai du wa lu hkra, na wa shi a ntsa bau sin makawp maga ya rit. Ndai process hpe yu nga ai shi a ndai case worker ntsa hta rai timung, nang wa tsawra matsan dum ai myit hte lawan ai hku pass galaw ya na matu, shi a ntsa na wa bau sin makawp maga ya rit ngu, aja awa akyu ara hpyi mayu hku re. Bai nna anhte a Michigan a kanu kana rai nga ai, Chep rai nga ai, salang jan Mali Lu Htoi shi ndai kan machyi ai ana hpe law law na aten hkawng masum, shata hkawng masum na hkra shi hkam sha lai wa sai hku re ai shi ya, ndai nbung machyi ai kun ngu yang gaw, bai nbung gaw pru ai bai nga ai shi, ndai ya shi sarawun ni mung tsi amyu myu jep yu sai hku re, ndai kan kata de mung camera ni mung bang yu sai, yawng shi tsawmra mi galaw yu sai hku re, shi a ntsa hta nang wa, ndai kan kata hpa baw ana byin nga ai, hpa baw machyi ai, nbung htu hpa baw machyi ai ana hku ndai hpe lawan ai hku chye lu nna, shi sha ang ai tsi hpe lawan lu sha nna, lawan mai tsai lu hkra, shi a ntsa nang wa bau sin makawp maga ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai hku re. Bai nna anhte a ndai MIKBC a hpung up wa Reverend Bawng Lup hte ndai Sarama Maira, ndai atwi ni yawng shanhte dinghku ya ntsa hta rai timung, ya na ana ahkya kaw na shalawt ya rit, shanhte hkawm sa ai, lu ai sha ai, bu ai hpun ai lam, myit ai mang ai lam yawng hta nang wa lawm ya rit, anhte a MIKBC grau nna galu kaba kunghpan jat tsang wa na matu, shanhte a ntsa nang wa ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju nang wa jaw ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai, bai nna anhte a hpung ningbaw rai nga ai Sarama Bai Nang Doi yawn, Taba Marip Zau Awng, shanhte wa ni, htinggaw a ntsa hta rai timung, nang wa shan wa lu ai sha ai, bu ai hpun ai, hkawm ai sa ai, bungli bungsi yawng a ntsa nang wa bau sin makawp maga de, shan nu shan wa ni myit mang yawn shada lam yawng awng dang wa u ga, nang wa grau nna shanhte a ntsa shaman ya rit, akyu ara aja awa hpyi mayu ai. Wa Karai Kasang e, grau nna hpyi mayu anhte Michigan de hpung masha ni yawng a ntsa hta ma nga, kanu a hkritung kaw rawng nga ai, ma kaw nna anhte asak kaba dik ai, kut gu ai kanu kawa ni kaw du hkra, anhte ngai hte ngai a ntsa, lu ai sha ai, bu ai hpun ai, hkawm ai sa ai lam, myit mang yaw shada lam yawng hta mung nang wa lawm ya rit, ya na ndai ana ahkya hpe mung hkra pa hkum hkra shagun ya rit, anhte yawng garai n du kaw na, yen mat u ga, shanhte ndai ana hpe mung nang wa gau kau ya rit, Wa Karai Kasang e, anhte Michigan hpung masha ni kadai kaw n hkra shangun u hkra, nang wa bau sin makawp maga ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai, Wa Karai Kasang e. Wa e, anhte ndai kawa la ni nkau, ndai lu lai sha la ai kawa la ni a ntsa hta rai timung, nang wa grau nna shadum jahprang ya rit, shanhte ndai myit masin hta mungga hpe nang wa maju jung nna, grau nna mungga hpe manoi manat let, dinghku hpe grau nna pawn ba lu ai, nang wa hpe myi man jahtan shadawng lu ai kahpu kawa ni byin tai wa lu hkra, nang wa bau sin makawp maga ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai, Wa e, ya man ni na, a laban shani kawa nhtoi kaw na gaw, anhte kawa la ni bawlung htawng gawng shakyang ai lam hpe hpang wa sai hku re, ya ndai bat mung anhte htawng matut htawng na hku re. Anhte kanu num ni mung galoi htawng na kun, kanu num ni mung htawng na nga shiga gaw na ai, ya nu num mung gade n na yang, shanhte mung gawng shakyang lam ai ni, tsawm hta lam shanhte galaw sa wa na re. Anhte a kanu ni hpe mung nang wa ngwi pyaw hkam kaja shaman chyeju jaw ya rit. Anhte ma ni hpe shanhte sharin shachyin ai nkau ni bungli galaw let, nang wa hpe, nang wa mungga hpe sharin achyin, ma ni hpe sharin achyin ya ai ndai kanu ni, grai tsawm htap la anhte kanu ni a ntsa nang wa shaman ya rit. Aja awa akyu ara hpyi mayu ai, anhte ndai nkau ramma ni a ntsa hta tim akyu ara hpyi mayu ai, ndai ramma nkau mi ndai bungli hpe jahpai nna anhte ndai lu lai sha lai ai nkau mi nga hku re, shanhte a ntsa hta timung nang wa grau nna bausi makawp maga ya rit, nang wa hpe grau nna mungga hpe manoi manat nna, nang wa mungdan, anhte myu hte mungdan a matu akyu rawng ai shadang sha shayi sha ni byin tai wa lu na matu, nang wa shanhte a ntsa myit malai kaja nang wa jaw bang ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai hku re. Wa e, grau nna hpyi mayu ai, anhte ndai Michigan ndai nawku Htingnu hte seng nna, anhte ya aten manu gaw chyi mi gaw hkrat ai hku re, rai timung, anhte ndai kunhting wa nhpraw loi n law sawm ai, ya anhte grau kaja ai, grau wang kaba ai i, anhte nawku jawng hpe lu na matu shi yaw shada da re, ndai nawku jawng hpe mung anhte lawan ai hku lu la u ga, nang wa anhte hpung masha ni yawng hpe mung nang wa ja nhpraw jaw nna, ndai alu atan grau nna law law lu bang hkra, anhte hpung masha ni a sutgan tam ai lam hta mung nang wa lawm ya rit, aja awa akyu ara hpyi mayu ai Wa Karai Kasang e, Wa e, dai ni ndai nawku taw, ase tingnyang hta lawm nga ai, anhte kanu kawa ni, ndai tingnyang up hte anhte lu akyu hpyi ai ni yawng a ntsa hta timung, nang wa bausi makawp maga ya, dai ni anhte hpe ndai mungga hte anhte hpe shadan shaleng ya na nga ai, anhte a hpung up wa Doctor Lagwi Bawm Luk a ntsa hta timung, nang wa mungga hpe grau na garan kachyan na matu shi a ntsa n-gun atsam, nang wa n-gup aga, nang wa hpaw ya rit. Wa e, dai ni kaw nna anhte ndai Michigan kaw shanu nga ai kanu kawa hpung masha ni grau na galu kaba kunghpan zet chyang wa u ga, grau na nang wa hpe grau na manoi manat ai hpung masha ni, kanu kawa ni byin tai wa lu u ga, du na ra ai aten kaw na gaw, ndai ana zinli grau na mat wa nna, anhte kanu kawa Michigan hpung masha ni yawng hkum tsup lu hkra, hkum tsup nna, ndai nawku jawng de sa du let, nang wa hpe grau na nawku daw jau lu na ahkaw ahkang, nang wa jaw ya rit, ngu nna hpyi na, gade n ging dang hkum tsup ai rai timung, shagying shagan hkum tsup ya lu ai Madu Yesu Hkristu mying sang gang let, akyu ara hpyi ga ai, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit zim ai jaw rit. Amen. Ya na zawn, ginlawm akyu hpyi hpe hkum tsup ga hpyi mat wa ya ai, salang malut n lu tsawm ai hpe Karai Kasang na grau shaman chyeju jaw ga. Ya hkying ten hta gaw, anhte laban lu hpe akyu hpyi la ga. Yawng grau ga. Yawng yawng Karai hpe shakawn, Anhte hpe galoi mung tsawra n jin ai, anhte a sang Madu, Du wa Karai Kasang e, Madu wa hpe chyeju shakawn ga ai law. Lai sai laban ban myit tup hta timung, Madu wa yu lu hku ai npu hta e, anhte ni angwi pyaw hte sak hkrung hkawm sa la lu ai hta sha n-ga na e, anhte hte seng ang ai magam bungli ni hpe ngwi pyaw hte, awngdang hte gun hpai la lu majaw, Madu wa hpe ntan sumsawt chyeju shakawn ga law. Ndai zawn rai nna, shaman chyeju kumhpa law law kaw nna e, dai ni Madu wa hpe anhte ni ja gumhpraw a lu hku nna e, sap jaw ap nawng ai ten hta timung, ndai ja gumhpraw ni gaw n san n seng, n chyoi n pra ai na re, ndai ja gumhpraw ni hpe Madu wa Kasang kaw na san seng shabrai pra nna e, Madu wa a mungdan gaw gap ai hta e jai lang lu ai ja gumhpraw ni shabyin sai rit, ngu hpyi mayu ga ai. Ndai zawn rai nna, sak jaw bang yang nga ai Madu wa tsawra hpung sha langai hkrai ntsa hta timung, grau ai shaman chyeju jaw bang ya rit ngu, dai hkye la hkrang la ai Yesu myit sagang lai pru hpyi yang, ndai a lu ja gumhpraw ni hpe Madu wa tap ga ai law. Amen. Karai Kasang jaw yang, shi hte seng ai mung anhte jaw ai. Amen. Ya hkying ten hta gaw, anhte a hkrung ai mungga hpe shalen ya na matu, anhte sara kaba Rev. Doctor Lagwi Bawng Lup hpe sawt shaga hku re. Ndai bat kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun na hkawhkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Anhte hkying hkawng ai 20 ning, Jun shata na hpang jahtum na bat rai nga ai. Lachyum gaw anhte shaning daw mi lai sai, i, shata 6, hpang na shata, shata 7 rai sai re majaw, chyum mungga gaw lawm ai, i, na a makau e masha 1000, na a hkra maga de masha mun 1000 kataw timung, dai ana, dai mayak manghkang gaw nang hpe hkra lu na n rai, nga hte maren, dai ni de ten du hkra Karai Kasang a ga sadi gaw, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni nawku hpung a ntsa grin nga ai, ngu ai sakse rai nga ai. 19 ning na ana, 2020 ning kaw mung matut na ja nga dingsa re, rai timung, anhte hpe hkra lu na n rai, Karai Kasang ga sadi re ngu hpe myit dum let, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shani shana matut na shakawn ga, ngu nna mung shawng nnan lajin yu hku re ngu. Ya, lai wa sai bat kaw na shana da ai hte maren, pru mat wa ai laika, daw kaba 1 hpang 1, 1 hpang 1, mungga hku na htawn mat wa ai lam hta, ya dai bat gaw pru mat wa ai laika daw kaba 5 re ngu. Ga baw gaw, nye amyu masha ni hpe dat dat u. Pru mat wa ai laika daw kaba 5 hpe mahta nna anhte jawm n-gun la na matu rai nga ai ngu. Ndai mungga hpe madi shadaw ai hku na, lata da ai ja chyum mungga langai mung nga ga ai, 2 Korinhtu daw kaba 3, daw kaji 17 re. Dai Madu chyawm gaw dai Wenyi rai nga ai rai nna, dai Madu a Wenyi nga ai shara hkan e shanglawt mung rai nga ai. Karai Kasang gaw Wenyi rai nga ai, dai Wenyi nga ai shara gaw lawt ai lam, wang lu wang lang re ai lam, hpa dip da, kamyet da ai lam n nga ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Ya anhte pru mat wa ai laika, daw kaba 5 du hkra, anhte jawm n-gun la lu sai, dai bat gaw daw kaba 5 rai nga ai. Pru mat wa ai laika yawng hpe anhte i lang hte lang na ga yu sa na re, i hti ai masha ni mung nga na re, hpa lam hpe sha ka ai i, Egutu mung kaw na ga sadi nga ai Hkanan mung de Karai Kasang woi wa ai lam rai nga ai, Israela amyu sha ni hpe. Mayam prat kaw dip da hkrum ai kaw na, mungdan hpe madu lu ai, madu aya de shalung ai lam hpe ka da ai lam re ngu. Dai majaw, dai ni, dai pru mat wa ai laika hpe anhte hti ai shaloi, amyu sha langai a lawt ai lam, amyu sha langai hpe Karai Kasang dip da hkrum ai kaw na shalawt dat ai lam sha n rai nga ai. Anhte shani shagu na asak hkrung lam kaw, malu masha a mayam, N kaja ai arawn alai a mayam, n kaja ai myit mang tsun shaga ai a mayam, dip da hkrum ai kaw na, lawt na matu Karai Kasang gara hku woi shapraw nga ai, gara hku woi awn nga ai, gara hku sharin shaga nga ai, ngu hpe mung, anhte dinghkrai hku na wenyi n-gun atsam mai la ai mungga re, ngu i. Pru mat wa ai laika, amyu sha langai a lawt lu lam hpe Karai Kasang woi awn ai lam re. Yet ngai tsun ai hte maren, amyu sha langai lawt lu na ngu gaw, ndai amyu sha kaw lawm taw nga ai masha dinghkrai langai hpra a lawt lu na lam gaw grau na madung nga ai. Dai majaw, ndai mungga hpe madat ai shaloi, amyu yawng de seng ai n re, tinang a shani shagu na asak hkrung lam hta, ngai gaw gara zawn e mayam, i, lusha mayam kun, i, n kaja ai arawn alai a mayam kun, n kaja ai asak hkrung lam a mayam kun, ngu ai hpe sumru nna, dai mungga hpe n-gun la na matu re, ngu. Daw kaba 4 lai wa sai bat hta, ndai hpe ginchyum ai hku bai, anhte myit yu ai shaloi, Mawshe n chye ai, Mawshe n san ai lam hpe ga san ai, Karai Kasang myit galu galang hte htai ya ai, jahkum tsup ya ai, Karai Kasang n pawt ai. Dai hte maren, Mawshe ya kam dat, ya n kam dat, i, myit machyu ai lam n nga ai, makam grin ai lam n nga ai lam hpe mung, Karai Kasang n pawt ai da, Karai Kasang myit galu ai da. Rai timung, Karai Kasang gaw Mawshe n kam ai lam hte, Mawshe a madat mara ai lam hta gawng kya ai lam hpe gaw Karai Kasang pawt ai da. Asak dawm kau na daram Karai Kasang pawt nga ai. Dai majaw dai hpe, daw kaba 4 hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang a sasana, Karai Kasang shangun ai lam hta, anhte byin na, anhte ram na, n ahkyak ai, anhte mayu na, daw jau mayu ai i, mayu na myit ahkyak ai. Karai Kasang a ga tsun yang tsun ai hku madat mara ai myit sha ahkyak nga ai. Karai Kasang shangun ai lam hpe mayu ai myit hte, daw jau ai lam, daw jau mayu ai myit masin sha rawng ai rai yang, Karai Kasang a ga hpe sha madat ai rai yang, daw kaba 4 hta, Mawshe lang ai yu maya hpundaw, i, sagu rem ai daw hkrawng mung, i, panglai hkyeng hpe rap lu ai daw hkrawng, amyu sha ni hpe shalawt lu ai daw hkrawng, ra kadawn ai lam hta amyu sha ni hpe makawp maga lu ai Karai Kasang a daw hkrawng hku na Karai Kasang jai lang ai hpe mu lu ai. Dai gaw daw kaba 4 rai sai. Daw kaba 5 de hpang wa ai shaloi, Karai Kasang tsun ai lam hpe ga san law law bai san nna, Karai Kasang kaw na namik kumla law law, ga sadi law law hpe hkam la ngut ai hpang, Mawshe Egutu mung de du ai. Sa ai lam hta htu kaw nga ai Egutu amyu sha ni hte masha kaba ni hpe, asak kung sai ni hpe, Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe tsun ai, Karai Kasang madun shangun ai namik kumla ni hpe madun ai shaloi, dai kaw nga ai Israela amyu sha ni yawng Mawshe hte Arun hpe, shanhte hpe woi shalawt na ningbaw ningla hku na hkap la ai. Kaba 5 hpaw dat ai hte, amyu sha ni yawng myit hkrum ai hte, anhte na matu lawt lam hpe galaw ya rit law. Mawshe e, nang hpe kam sai law, nga hte maren, Mawshe Egutu hkawhkam Hparao a shawng de sa nna, Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe Mawshe tsun ai. Daw kaba 5 gaw daw kaw hpang ai rai nga ai. Gara hku tsun ai i, nga yang, Hparao hkawhkam hpe, Israela Karai Kasang Yehowa ning nga ai, nye a amyu masha ni nam e nye a matu poi sa galaw mu ga, shanhte hpe dat dat mu, nga ai, ngu nna sa tsun mu ai. Mawshe hte Arun, daw nam mali kaw na hkawhkam wang de du ai. gwi na sa n rai nga, Karai Kasang dat dat ai a marang e hkawhkam wang de du ai re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang chya dat ai rai yang, anhte hpe pat shingdang da lu ai chyinghka ngu ai n nga ai. Anhte n du lu ai shara, n byin lu ai lam ngu n nga ai. Ya Mawshe hte Arun htau nam mali kaw na hkawhkam wang de du ai, da i. Hkawhkam wa hpe tsun ai, nye amyu sha ni hpe dat dat u, nye amyu sha ni hpe dat dat u. Hparau hkawhkam, Mawshe, Arun, shanhte marai masum sha hkrum na tsun ai kun? Shing n rai, hkawhkam wa a shangun ma ni hte, makau grup yin kaw na sa du ai dat kasa ni law law a man kaw tsun ai kun gaw, Chyum laika gaw n ka da. Rai nang, chye lu ai lam langai gaw, Hparau hkawhkam ngu gaw, Mawshe n shangai shi ai, htaw shawng tsa ning daram kaw na hkyik hkam ai, n-gun ja dik ai mungdan a hkawhkam langai re. Dai sha n-ga, dai ahkying ten hta, Egutu mung hta grau na rawt jat ai, n-gun ja ai mungdan n nga ai. Lachyum gaw Hparau hkawhkam hta grau na reng ai hkawhkam ngu ai n nga ai. Hparau hkawhkam a ga ngu ai gaw, tara re nga hte maren, Hparau a n-gup ga gaw masha langai a asak hpe lu jahkrung ai zawn, masha langai a asak hpe mung lu dawm kau ai. Dai sha i, n rai nga, Egutu a hkawhkam, Hparau hkawhkam ngu gaw, yu maya masha n re, hpara mung rai nga ai, hpara mung rai nga ai. Dai hte maren Mawshe, Hparau hkawhkam shawng kaw sa ai, Karai Kasang shangun ai, tsun shangun ai ga hpe tsun ai. Mawshe, shi chye ai, ndai hkawhkam wang gaw shi 40 ning nga wa ai. Ya ndai Hparau hkawhkam hpe shi chye yang chye na, n chye yang n chye na, hkawhkam wang mung shi bang chye yang chye na, n chye yang n chye na, dai hkawhkam wang kaw magam gun taw nga ai duki salang ni hpe mung Mawshe chye yang n chye na, Mawshe hpe matsing ai duki salang ni mung nga yang nga na, n nga yang n nga na. Rai timung, anhte chye lu ai lam gaw, Mawshe dai hkawhkam wang kata kaw shaning 40 ning nga lai wa sai. Ndai hkawhkam wang kaw gara kaw gara nga ai Mawshe atsawm chye. Rai timung, grau na chye ai gaw Mawshe atsawm chye. Egutu hkawhkam Hparau ngu gaw hpara n re, masha she re ngu hpe Mawshe atsawm chye ai. Dai majaw, Chyum laika gaw Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe, Egutu a hkawhkam masha Hparau a man kaw Mawshe tsun ai da. Nye amyu masha ni hpe dat dat u. Mawshe shi amyu ni hpe tsun ai n rai nga. Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe Mawshe tsun ai re majaw, Karai Kasang a amyu ngu hpe anhte chye na na, Karai Kasang a amyu masha ni hpe nang dat dat u, ngu tsun ai shaloi, Hparau hkawhkam n chye na ai, n chye na ai. Shi chye na lam n nga ai. Gara hku mung shi n chye na, hpa majaw, n-gun kaba dik htum ai mungdan a hkawhkam kaba ngai re, mungdan a asak hkrung mahkrung mahkra hpe madu ai mung, ngai hta lai na kaga n nga ai. Ya, nye amyu sha ni hpe dat dat du, ngu ai gaw, kadai hpe tsun ai? Egutu mung kaw nga ai mahkra gaw nye masha, Hparau hkawhkam a masha chyu rai nga ai. Ngai gara hku dat na, Hparau hkawhkam n chye na, n chye na. Ya Mawshe tsun taw nga ai, Karai Kasang a amyu masha ngu mung ngai n chye, dai Karai Kasang hpe mung ngai n na ga ai. Egutu mung kaw, dai ahkying ten hta Egutu ni daw jau ai hpara 2000 jan nga ngu tsun nga. Ndai gaw ya Hparau hkawhkam mung hpara langai rai nga. Egutu mung kaw nga ai hpara ni yawng hpe ngai chye ai. Nang tsun ai Yehowa Karai Kasang ngu hpe ngai na mung n na ga. N na ga ai re majaw, n nga ai Karai Kasang a ga hpe ngai madat mung, n lu madat ai. Chyum laika gaw dai hku ka nga. Yehowa a ga madat nna da, Israela amyu masha ni hpe ngai dat kau na gaw, dai Yehowa kadai rai ta? Shi n na ga. Ngai mung hpara re lataw, nang tsun ai hpara gara kaw na hpara re? Mawshe hpe tsun nga. Yehowa hpe ngai n chye nngai da. Egutu mung ting na hpra ni yawng hpe ngai chye, nang tsun ai Yehowa hpe ngai n chye ai da. Israel amyu hpe mung ngai n dat dat na nngai, ngu wu ai. Ngai n chye, ngai n chye ai hpra nga mung n nga, n nga ai masha, n nga ai hpra tsun ai ga hpe mung ngai madat na lam n nga, n nga ai rai majaw, nang tsun ai hku ngai n lu dat dat ai. Asan sha rai nga ai Parao hkawhkam tsun. Mawshe kalang bai tsun ai, ndai hku n re, Parao hkawhkam e, kalang bai i athana hkan ai rai nga, appeal galaw ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga kaji 3 gaw, Hebru masha ni a Karai Kasang anhte hte hkrum sai. Ya, nang mayam hku na shangun nga ai Hebru masha Israela Karai Kasang hte anhte hte hkrum sai. Dai re ai majaw, shi anhte hte hkrum katut nna, ana ahkya ri nhtu hte ana hpe n sat mi ga, nam de lam masum ya sat anhte sa nna, anhte a Karai Kasang Yehowa hpe hkungga sa jaw na, ahkang jaw dat myit nga ai. Hparao e, da chya rit, Yehowa hpe anhte nam maling de sa na anhte sa du nawku ra ai, hkungga jaw ra ai, shing n rai yang, mayak manghkang kaba du na yaw, naw myit du. Kalang mai myit shun ai ga ra nga ai, naw myit du. Anhte yawng a ntsa si hkrung si htan ai lam byin wa na re, nang chyeju hte naw da ja rit, Mawshe lahkawng lang ngu na bai tsun ai. Hparao madat ya i, nga yang, Hparao hkawhkam chyum mungga gaw, gara hku bai tsun ai i, nga yang, Mawshe, Arun nan lahkawng ngai hpe lachyum n pru ai ga ni hkum sa tsun taw. Ya nanhte masum ya tup nam de sa na, nanhte ngai n chye ai Karai Kasang hpe nawku na ngu gaw, majoi aten jahtum taw ai she re. Hpa lachyum pru ai lam n nga ai, hpa lachyum pru ai lam n nga. Dai majaw, dai de sa na n nga ai Karai Kasang hpe nawku na malai, ya galaw taw nga ai, nye a magam bungli ni hpe shakut shaja ai gaw grau nga ai. Lachyum n pru ai ga ni hpe hkum sa tsun. Hparao dai hku tsun nga. Dai sha n-ga, grau na n dat, Hebru masha ni hpe n dat dat ai sha, grau na shak ai lam hpe chyum mungga gaw mu lu ai. Gara hku tsun ai, mayat wut galaw shangun ai gaw, yi hku jaw ai da. Ya dai hku tsun ai a marang e, ya ngai yi hku mung n jaw sai, rai timung, dai ni wut matut matut na galaw u ga, shawoi galaw ai hta n mai yawm ai. Tsun yu ga gaw, bungli galaw ai lam hta kachyi mi mung n mai yawm ai, rai timung, ra ai lam ni hpe gaw ngai matut na madi shadaw ai lam n nga sai, nanhte hkai nanhte tam la nna matut galaw mu, grau shayak dat ai ga rai nga, grau shayak dat ai. Karai Kasang tsun ai ga hpe Mawshe tsun ai, Hparao na ai madat ai, kalang bai tsun ai, grau shayak wa ai de du ai. Kade ai du hkra shayak wa i nga, Hparao hkawhkam gaw, ndai Israela Hebru masha ni hpe reng ai hpareng ni hpe, ndai masha ni hpe lachyum n pru ai ga hkum madat shangun mu. Grau na htep lahti ga bungli kaw galaw na matu nanhte shani shana azi yu mu. Grau na jahkyi shaba mu, grau ba hkra galaw da mu, ngu na grau na mazut wa ai hpe mu lu ai, grau na mazut wa ai hpe mu lu ai. Ndai hpe anhte myit yu ai shaloi, Karai Kasang tsun shangun ai ga hte maren Mawshe tsun ai. Hparao hkawhkam n madat ai sha, grau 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 mazut wa ai hpe mu lu ai. Mawshe myit mada ai lam Karai Kasang tsun ai ga sa tsun yang, Hparao hkawhkam madat nna dat ya na shadu ai. Israel myu sha ni, Karai Kasang dat dat ai Mawshe woi awn ai a marang e, anhte grau na lawt lu na re, ngu na myit mada nna, myit hkrum na Hparao hkawhkam shawng de dat dat ai. Ya Karai Kasang shangun ai hte maren galaw timung, mayam prat kaw na n lawt ai sha, grau na yak ai de du wa ai. Chyum mungga gaw dai hku rai nga ai. Kalang kalang anhte Karai Kasang a matu daw jau sa na re, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung sa na re ngu yang she, agum alau ni, jahten sharun ai lam ni, anhte a prat hta grau na hkrum hkra wa ai, ngu ai hpe mung, anhte asak hkrung lam hta, anhte mu lu nga. Ya Israel myu sha ni mung, dai sha rai nga. Gara law. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam ngu gaw, Karai Kasang hpe kam nna, kam ai hte prat tup pyaw sa na re ngu na, kam na asak hkrung ai lam n rai nga. Ya Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang shangun ai hku tsun ai, grau na yak mat wa ai. Israel myu sha ni grau na yak mat wa. Dai majaw, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hte nyihtep wa magang, kalang kalang grau na sin wa ai ahkying aten ni, grau na yak wa ai ahkying aten ni nga. Dai gaw hpa majaw i? Israel myu sha ni hpe Karai Kasang n tsawra na i? She tsawra law. Taw Abraham prat kaw na shi lata da ai amyu rai nga. Anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang n tsawra i? She tsawra law. Tinang hpa majaw Israel myu sha ni hpe grau shi yak ai law. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte kyu hpyi nga le taw, Chyum laika hti nga, alu bang nga le taw, hpa majaw yak hkak ai ni naw byin pru n ta? Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra na re da. Hibru laika daw kaba 12 daw kaji 6 gaw, Madu gaw da tsawra ai wa hpe sharin ga ai da. Hkap la ai kasha nlang hte hpe kayat ga ai. Tara Jahprang laika daw kaba 13 daw kaji 4 gaw mung, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte, tsawra ai myit, rawng ai n rawng ai, nanhte a Karai Kasang Yehowa chyam yu ai rai nga ai. Israel myu sha ni hpe Karai Kasang grai tsawra ai sha n-ga, shi a amyu masha hku na lata da ai, hkrum ai amyu ni rai nga, Karai Kasang tsawra n tsawra gaw n tsun ra. Rai timung, Karai Kasang chye mayu ai. Dai nye amyu sha byin na, Israel myu sha ni, nye amyu sha byin ging ai, n byin ging ai, mungkan hta gumhkawng wa na amyu langai hta rawng ra ai, myit sat rawng ai, n rawng ai ngu hpe Karai Kasang chyam ninglik ai lam re. Taw Abraham prat kaw na Karai Kasang Israel myu sha ni hpe myu kaba shatai na, law htan shangun na ngu ai kaw na Karai Kasang magra nna Hkanan mung kaw tawn ai na shalawt dat jang, mai, mai i mai. Anhte a asak hkrung lam hta mung, galoi mung shani shana pyaw taw nga na matu Karai Kasang n lu galaw i? Lu galaw ai, Karai Kasang shi re law, yawng hpe dang di ai. Hpa majaw Karai Kasang Israel myu sha ni hpe loi loi hte n shalawt ai. Hpa majaw anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta Karai Kasang yak hkak ai jam jau ai lam ni hpe Karai Kasang hkrum katut shangun nga ai. Tsawra na rai nga, tsawra na. Israel myu sha ni myit masin, ngai ra ai myit masin, rawng ai aten du hkra, Karai Kasang sharin shaga ai hpe mu lu ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe mayam prat kaw na shalawt dat na matu sha n rai nga, amyu kaba shatai na matu re. Egutu mung manam kaw na, htaw Hkanan mung de woi wa ai sha n re, ga sadi jaw da ai mungdan hpe up lu ai mung up du ni, madu ni tai na matu, Karai Kasang yaw shada. Dai hte maren sha re, madu tai na, amyu kaba ni hta rawng ang ai myit dasat rawng na matu, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe sharin shaga ai gaw, shaning 400 ni, 500 ni, dai ni na aten du hkra, Karai Kasang sharin shaga nga. Sharin shaga ai hte maren, Israela amyu sha ni dai ni mungkan kaw dan hkrung wa ai gaw, anhte yawng myi hte chyaw chyaw mu nga. Dai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrung lam hta anhte yak hkak ai ngu gaw, anhte hpe grau nna rawt jat wa hkra, grau nna kri rawng wa hkra, Karai Kasang anhte hpe hkrum shangun ai lam ni re ngu hpe anhte chye na mai nga. Dai majaw, ngai galoi mung tsun ai, yak hkak ai lam ngu gaw, Karai Kasang hpe sha anhte tsawra dingsa rai yang, yak hkak ai lam ngu gaw, htaw ntsa de lung ai lakang re ngu, npu de yu bat wa ai lakang n re. Ya Israela amyu sha ni dai rai nga. Hibru masha ni myit ai gaw mayam prat kaw na lawt jang rai sai. Rai timung, Karai Kasang myit dai gaw, dai amyu sha ni amyu kaba tai ra, mung hpe up ai, mung hpe madu ai ni tai ra, myit gasat n bung ai. Dai majaw, Karai Kasang shi ra ai myit gasat lu na matu, Israela amyu sha ni a myit masin hpe lajang ya ai. Shi hpe nga manga, chye machye mahkra hte tsawra nga ai kun Karai Kasang chyam ai. Tara Jahprang laika kaw dai hku ga. Ya yu, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang dai hku shi yak dat ai shaloi, Israela amyu sha ni kadai kaw sa ai i, nga Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, Karai Kasang kaw, Karai Kasang hpe mada nna, Karai Kasang e, gara hku byin wa ai law, anhte hpe hkye la rit ngu na marawn ai. Karai Kasang dat dat ai Mawshe kaw sa na, Mawshe e gara hku byin mat wa ai taw, grau yak wa nga le taw ngu na, Mawshe hpe karum n hpyi ai. Chyum laika gaw gara hku sa? Kaji 15 gaw, Hparao hkawhkam shawng kaw sa na, sa appeal i, sa atana hkan ai. Kaji 15 gaw, shaloi Israela amyu bu ni gaw, da, Hparao kaw shang nna, hpa majaw na a mayam ni hpe ning di myit ta, ngu nna sa tsun ai. Israela amyu sha ni, mayam prat kaw nga ai mayam myit naw rawng ai. Ya Karai Kasang gaw nye a amyu masha ni ngu tsun nga. Rai nna, Israela amyu sha ni gaw hpa ra, Hparao a mayam da shanhte hkam la ai. Dai majaw Karai Kasang gaw mayam myit kaw na madu myit de lu na matu, Israela amyu sha ni a myit masin hpe lajang nga ai, gawng wi gawng wi lajang nga ai. Ya Israela amyu sha ni Hparao kaw sa ai, Hparao e, na a mayam ni she re wa, hpa majaw anhte hpe daram shayak ai law? Shawoi na hte maren sha, mayam langai hku na sha anhte hpe matut na shangun ni? Jam jau, jam hkau, byin hkau gaw hkum galaw, ngu na sa du tawngban ai ga rai nga. Karai Kasang gaw sit shang na malai, Hparao shawng gaw sit shang ai. Ya anhte kahti kalai hti dai rai nga. Ngai hpe hkye hkrang la ai lam gaw da, kaba ai bum lang kaw na pru wa na ngu na ngai hpe shadu, anhte shadu nga ai. Dai hte maren, anhte a yak hkak ai shani shagu na asak hkrung lam, anhte a amyu sha lam yan hta, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung, anhte yak wa sai nga yang, anhte hpe up nga ai asuya wa anhte hpe hkye na kun, du gyi salang ni wa anhte hpe hkye na kun, kaba ai masha ni hpe anhte myit mada ai, Chyum laika gaw tsun. Rai timung, hpa ra, dai ni mahkra hpe hpan ai Karai Kasang kaw na hkye hkrang la ai lam gaw pru wa na re. Israela amyu sha ni dai hpe n chye na ai, Karai Kasang shadum nga ai. Nanhte Hparao hkawhkam kaw gade sa timung, Hparao hkawhkam wa shayak ai hta grau na yak hkra galaw ai, grau na yak hkra galaw. Ye yi hku jaw taw nga ai kaw na, yi hku n jaw sai, wut matut galaw shun ai, grau na ba ga bungli hpe shangun ai. Wut ni grau pru hkra, n yawm mat hkra, zingri ai, zingri ai. Anhte Chyum laika hpe hti ai shaloi, Karai Kasang Mawshe hpe lata nna, Israela amyu sha ni hpe Egutu mung kaw na woi wa shangun ai rai nga, mayam prat kaw na hkye hkrang la na matu re. Htaw, Hkanan mung de woi shang na n lawm ai. Ya ndai Israela amyu sha ni mung maren sha rai nga ai. Anhte npawt hpang pru mat wa ai laika yawng hti ga sai. Ya Egutu mung kaw, mayam prat kaw asak hkrung ai ban ni langai mung Karai Kasang a ga sadi nga ai lamu ga de n lu kabye. Hpa majaw, mayam myit rawng taw nga ai masha, Karai Kasang a lamu ga hte n dan ai, ngu ai hpe Chyum laika kaw mu. Mawshe mung maren sha re. Karai Kasang a ga hpe madat ai zawn zawn rai na, kalang kalang hpa byin ai, n le mat wa. Ya shi amyu sha ni, shi a namik kumla shi jaw sai ai mana muk, shi jaw lu ai hka hpe mu nga dinglen, yak wa shagu, Egutu mung kaw rai yang lu sha na wa, Egutu mung kaw rai yang lu lu na wa, mayam prat kaw byin ai hpe sha shingran ai. Karai Kasang nanhte nye mungdan hte n dan ai. Ndai ban ni langai mung n lu shang ai, Chyum laika gaw dai hku ga nga. Hpa majaw, ya Egutu masha ni tsun ai, n jaw i jaw ai. Egutu mung gaw shanhte n lu sha ai she lu sha law, n lu lu ai she lu lu law, n lu hpun ai she lu hpun law, kadai jaw ta? Hparaw hkawhkam jaw ta? Hpa majaw jaw ta? Tsawra na i? N re, mayam rai na jaw ta rai nga. Hpa majaw mayam rai na jaw ta? Shangun sha na matu. Dai re. Dai ni anhte America mungdan kaw sa nga, majoi lu mai ai lam ni law law nga ai. Anhte majoi lu ai lam ni law law nga na, anhte bungli n galaw sha, n mai sha, n mai sha. Asuwa anhte bang, tsawra nna jaw da wa shadu i? Prat tup dai hpe sha yu, nang masha prat tup n byin wa. Lachyum gaw dai hta re, Karai Kasang chye, nang mayam myit rawng nga dingsa, galoi mung madu n mai byin ai. Dai majaw Yawdan hka rap ai hte, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang tsun ai, nanhte grai nanhte htu sha ra sai, nanhte grai nanhte hkai sha ra sai. Tsun yu ga gaw, tinang lagaw, tinang lu tsap yang she, tinang a mungdan, tinang a amyu hpe lu gaw na re. Mayam zawn re ai masha ni kaw sha nanhte prat tup noi nga rai yang, galoi mung mungdan lu na hkum shadu. Dai hpe tsun yu ga ra nga. Israela amyu sha ni a asak hkrung lam grau grau, grau grau yak wa ai. Dai majaw dai ni, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung, dai hte maren, Israela amyu sha ni Karai Kasang hpe shanhte ra ai hku byin chun mayu. Rai timung, Karai Kasang gaw shi amyu sha ni hpe shi ra ai hku sharin shaga. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte ra na matu, i, anhte mawtaka ra ai nga mawtaka shaman, bungli ra nga bungli shaman na zawn re Karai Kasang hpe anhte myit mada rai nga. Rai timung, dai ni Chyum laika hpe hti shaloi, Karai Kasang gaw shi tsawra ai shi kasha ni hpe shi ra ai hku hkawm chye na matu sharin shaga nga ai. Sha ai lam, ya Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang sharin shaga ai, lang hte lang, aten hte aten, Karai Kasang sharin shaga ai, hpa majaw, tsawra na rai nga ai, hpa majaw, amyu kaba tai shangun yu na rai nga ai. Daw kaba 5, daw kaji 22, 23 hpang jahtum na daw gaw, Mawshe Karai Kasang hpe tsun ai hkra, grai myit shang sha na zawn ai hpe tsun nna hpungdim yu. Hpa tsun ai i, ngai hti dan na ga. Grai shi tsun ai mung Hparaw n madat jaw, tsun magang grau na shayak wa ai re majaw, Mawshe Karai Kasang hpe hpang jahtum hpa tsun ai. Mawshe gaw da, Yehowa kaw wa nna, Madu e, ndai amyu hpe hpa majaw nang zingri da mu ta? Ngai e mung hpa rai shangun dat n ta? Mawshe Karai Kasang hpe tsun ai, nang myit hkye na nga na hpa majaw grau na zingri taw ai da. Yu, nang dai amyu sha ni grau na zingri hkrum na matu ngai hpang hpa majaw dat dat ai. Mawshe n chye na ai. Na a mying ningsang hte sa tsun na da, Hparaw kaw ngai shang ai shani kaw nna, dai amyu hpe shi zingri da wu ai da. Kaja wa teng teng na a amyu hpe nang hkrang la ndai n rai, ngu wu ai. Mawshe tsun ai asan sha re, shi san ai ga hpe Karai Kasang yawng htai ya ai. Shi kam na matu mung Karai Kasang lamik kumla amyu myu madun ai. Ya Karai Kasang shangun ai hte maren n byin wa ai shaloi, Mawshe Karai Kasang hpe asan sha tsun ai. Karai Kasang e, ngai shadu ai gaw nang ngai hpe dai ni sa tsun shangun na nye, na amyu sha ni lawt lu na she shadu ai wa, ya grau na yak wa ai hpa majaw, hpa majaw na amyu sha ni hpe nang zingri taw ai ngai n chye na ai, ngai hpe mung hpa majaw nang dat dat ai ngai n chye na ai, kalang mi hpe tsun ai. Ndai hpe yu yu yang, Mawshe gade kraw kata kaw hpraw san ai, ngu ai hpe mu lu ai rai nga. Mawshe tsun ai ga asan sha re, shi n chye na ai lam hpe n chye na ai hku na Karai Kasang hpe tsun ai. Kraw kata kaw nga ai hpe nga ai hku na Karai Kasang hpe asan sha san dan ai. Ga si ni n tsawm taw nga ai, kumwai ga ni n tsun taw nga ai, ngai dai hku hkam sha taw nga ai le taw, Karai Kasang e, gara hku di na, gara hku di na, daw kaba 5 dai kaw jahtum ai rai nga ai. Dai ni anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hte ga shaga ai shaloi, anhte kraw kata hpa rawng ai, ngu ai hpe asan sha tsun dan na ahkyak ai. Ya lawm lawng, nye na hpung up lit ngu gaw, hpung masha ni a matu akyu hpyi jaw na matu rai nga. Jahpawt kalang, shana kalang, rai kalang kalang ngai akyu hpyi na matu grai lagawn ai, kalang kalang grai yu mayu ai. Rai timung, ngai Karai Kasang hpang de, nye a lit gaw dai sha re i, nanhte pyi daram bungli shakut shaja na, hkawm taw nga yang, ngai sha pyi, dai sha pyi, akyu n lu hpyi yang gaw, gara hku hpung up ngu ai, lachyum n pru ai. Rai nna, Karai Kasang shawng gaw sit shang ai zawn, ngai asan sha tsun ai, Karai Kasang e, kaja ngai gaw, dai na gaw ngai grai yup mayu mat sai, grai mung lagawn ai, nawku hpung masha ni a matu kyu hpyi na matu mung kaja wa ngai n kam ai, i. Rai timung, ya ngai kyu hpyi ra ai lit nga ai majaw, nang hte shaga na matu ngai aten la ai re, kraw kata gaw asan sha tsun dan ai, ngai lagawn ai lam, ngai n kam ai lam, shani shagu na anhte asak hkrung lam gaw dai ahkyak ai. Karai Kasang hte ga shaga ai, i, anhte gumwai hte ga si ni hpe shatsawm na matu n ahkyak ai. Kraw kata gaw hpa rawng ai, anhte tsun na ahkyak ai. Anhte n tsun timung, Karai Kasang n chye i? Chye chyalu re. Mawshe, ga madat ai i madat ai, baw n ja i ja ai, kam ai i kam ai, kaja kam ai i nga yang, kaja bai n kam ai, rai timung, hpa byin ai? Kraw san ai, kraw san ai. Ya dai ni anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw nye amyu masha ni hpe dat dat u da, Karai Kasang gaw nye amyu masha ni hpe dat dat u. Daw kaba 5 ginchyum hpe anhte ga yan langai hte sha tsun ga yang, Karai Kasang shi amyu sha ni hpe tsun ai ga, nye amyu sha ni hpe dat dat u, chye na la lam langai sha nga, Karai masa hku na mung, wenyi hku na mung, dai ni anhte chye na la lam gaw, Karai Kasang a amyu masha tai nga dingsa, anhte lawt lu ai chyeju anhte gaw nga nga ai. Yawng a ntsa, Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngu hkrai chyeju kaba sai. Dai ni na anhte a sak hkrung ai mungga hpe, nye a amyu masha ni hpe dat dat u ngu ai ga baw hte ginlen ya mat ai, anhte sara kaba Rev. Doctor Lagwi Karai Kasang na kaw na shaman chyu jaw ga. Ya ahkying ten dun na gaw, anhte yawng rawt tsap let, hti hkum 339, myen gaw 56 hpe hti, chyeju shakawn let, ngut ai hpang, anhte a hpung up hku na shaman ya ai hte, Amen masum hti let, ndai hpawng hpe hpungdim wa ga. Karai Kasang a n-gaw n-wa ai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ning shawng ai, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai ting langai sha rai nga ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na, ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju, rawt jat galu kaba awng jang ai chyeju hte san seng chyoi pra dinghpring ai chyeju ni gaw, dai ni nang Wa a nawku htingnu de sa let, nang Wa a chyeju ni hpe sa du hkam la let shakawn nga ai, nang Wa a kashu kasha ni langai hpra ntsa hta mung, Facebook Live ntsa hku na mung, shang lawm nga ai nang Wa a kashu kasha ni langai, Wunpawng Hkalup Hpung, hpung masha ji nban yawng a ntsa, dai chyeju ni gaw ya kaw nna htani htana e agrin nga u ga law. Amen. Amen.